Делера салам-маршалла ду вай махкахошка, нохчийн къонахошка, Делан новкъахь къахьоьгуш болчу Делан тӀемалошка, муджахидашка. Къамел дийриг ву нохчийн халкъан президент Масхадов. Сайн къамелехь тахана суна хаийта луур ду, тахана хӀокху минотехь вай махкахь хӀоьттина хьал, кху чохь долчу хьолаца, кху дуьнен тӀехь, кху вай махка гонах хӀоьттина хьал, иза массарна хиъча дика хир ду аьлла хета суна. Дала мукъалахь, веза АллахӀ Дела, иза веза а ву, сийлахь а ву, иза къинхетаме а ву, иза бусалбачу нахехьара а ву, иза нийсо, харцо къастош а ву, иза нийса новкъа, Делан новкъахь болчу бусалбачу нахана гӀо деш а ву. Цундела цу Делан къинхетамца арахь хӀоьттина хьал, кху дуьнен тӀехь хӀоьттина хьал, вай махкахь хӀоьттина хьал, вай махка гонах хӀоьттина хьал, иза цхьана терзан тӀе диллича, Дала вайна толам лург хилар билгало ю. ХӀокху тӀеман цхьа йист йолуш, хӀара тӀом кеста дӀабоьрзур болуш, Дала мукъалахь, вайна толам боьрзур болуш, иштта гуш дуккха билгалонаш ю. ТӀаккха цу билгалонех сайна хуург, со тӀаьхьакхуьург, со тӀаьхьакхиънарг дуьйцур ду-кх ас шуьга, иза веза АллахӀ Делан дуьхьа. Тахана вай махкахь дӀабоьдуш тӀом бу, и тӀом цхьана минотана а сецна бац, хӀокху бӀаьста яларца, йохъяларца, гӀадаларца и тӀом марсабаьлла, тӀаккха хӀора дийнахь иза гӀазкхаша шайн радио, телевидени чохь буьйцуш болу пуьташка ладоьгӀчий, тӀаккха дуьненан Свобода а, Маршо а радио чохь ладоьгӀчий, цара кӀезиг а бен ца дийцахь а, делахь а гуш ду, хӀора дийнахь вай муджахидаш, вай тӀемалой дукха чӀогӀа хаза къахьоьгуш бу, хӀокху бӀаьхка къаьсттина, хӀора дийнахь мостагӀошна тӀелатарш деш, тӀетухуш, и мостагӀой бойуш, церан дакъий дӀакхоьхьуьйтуш ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа беш дуккха баккхий кечамаш бу, Дала мукъалахь, тӀаккха сих-сиха и мостагӀа хӀокху махкара араваккха некъ лоьхуш бу, и некъ болуш бу, и некъ гуш бу. Некъ гуш бу. ТӀаккха арахь долчу хьолаца, арахь долу хьолаца цигахь дуккха вайна хаза луур долуш, тӀаккха вайна пайдехь долуш, вайна толаме долуш, цигахь ю яккхий билгалонаш, яккхий билгалонаш. Страсбург олуш меттиг ю, иза Европарламент, Парламентская ассамблея Совета Европы, цигахь уьш вовшахкхета меттиг ю, цигахь ши кӀира хьалха кхеташо хилар, тӀаккха цигахь вай политикаш бара, Ханбиев Ӏумар вара, тӀаккха Бишаев Селим вара, Идигов Ахьяд вара, тӀаккха Фирзаули вара, дуккха вай накъостий бара цигахь, тӀаккха цигахь дуккха цу западный пачхьалкхашкара кху махкара арабовла дезна вай махкахой бара, лаьтташ яккхий митингаш яра. ТӀаккха цигахь мел чӀогӀа гӀазкхий и нохчий хаттар цу юкъа хӀотто царна ца лиънехь а, делахь а, цу кхеташонехь а вай Нохчийчохь долу хьал дуьйцуш, иштта къамелаш хилла, къамелаш хилла. ТӀаккха вай дӀабахийтина вай накъостий, Ханбиев Ӏумар, уьш, церан куьйгалхошца, церан комитеташца вовшахкхетарш, цигахь дуккха къамелаш хилла. ТӀаккха цигахь хиллачу сацамца, хиллачу сацамца, Лорд Джадд олуш вара, депутат Европарламента кху чохь, кху нохчий хьолаца дуьйгӀана долу хӀума талла тӀаьхьакхиа, тӀаккха иза кху чохь цхьа референдум йина аьлла гӀазкхаша цхьа ловзар хӀоттийча, тӀаккха цу балхана реза ца хилла, кху Нохчийчохь долчу хьолаца кхин ша болх бийр бац аьлла цигара дӀавелара, тӀаккха цуьнан меттана хӀоттийна кхин депутат, иза хӀинца хӀокху хьалхарчу деношкахь, июнехь, кху вай махка вогӀур волуш, цу Европарламенте йоккха комисси кху махка йогӀур йолуш, Гроссман ву цунца. ТӀаккха цо аьлларг хӀун ду, цо тохара хьалха Лорд Жадва бохий, тӀаккха кхузахь болчу дегӀана, иза гӀазкхаша хӀоттийначу Ӏедал нахаца вовшах а кхетий, церан куьцашка ла а дугӀий, тӀаккха дӀо Знаменский вуьгий, цхьа тӀом боцчу меттехь дегӀана, цигахь цхьа гӀазкхий ца гучу меттехь, цхьа тӀемаш ца гучу меттехь дегӀана, цигахь нахе къамел дойтий, дӀа а воьдий, делахь а, и Лорд Жад кхийтара, шена буьйцуш берг куьцаш хилара, кху чохь кхин сурт хилара, и цо дӀакхайкхош дара. ТӀаккха хӀинца цуьнан меттана волчу кху накъосто бохург, хӀан-хӀа, ша шина агӀонца вовшах ца кхетташ Ӏийр вац боху. Иза чӀогӀа вайна мехала ду, и ши агӀо, хӀун ши агӀо ю? ТӀом бен ши агӀо ю-кх иза. ТӀаккха тӀом беш ерг хӀун агӀонаш ю? Иза нохчийн агӀо ю, вай нохчийн пачхьалкх, цу тӀаман арабевлла муджахӀидаш, церан куьйгалхой, то есть тхо ду-кх уьш. Со президент, тӀаккха вай Ӏедал белхалой. ТӀаккха шолгӀа агӀо вай пачхьалкхана, вай махкана дуьхьал тӀом беш йолу, тӀамца чу еана Россин пачхьалкх ю. ТӀаккха цу шинне агӀоне ла а доьгӀий бен ша сацам бийр бац аьлла цо. ТӀаккха и июнь бутт чекхболучу хенахь юха кхеташо хир ю Страсбургехь, цигахь Нохчийчохь болчу тӀамах лаьцна, кху чохь долчу хьолах лаьцна, цхьа сацам беш, иштта тӀелацам хир бу аьлла. Иштта и хьал ду. ШолгӀа цул а мехала болх, и хӀун болх бу, Брюссель олуш меттиг ю, и штаб НАТО йолу меттиг ю иза. Цига кхайкхина вай генеральный представитель президента Хамбиев Ӏумар вара. ТӀаккха цигахь Закаев Ахьмад, кхиболу вай политикаш, уьш цигахь хила а хилла. Хьалхарчу числах мая, 7-чу маях хилла, иштта дегӀана, цигахь йоккха конференци хилла. Ерриге а дуьненан бакъонаш ларъеш йолу организацийн представителаш болуш, правозащитный организацийн представителаш болуш, Европарламент представителаш болуш. ТӀаккха цара цигахь хьалха хӀоттийна хаттар, иза чӀогӀа дегӀана доккха хаттар ду, шен маьӀна долуш хаттар ду. ТӀаккха цу дуьненан яккхий пачхьалкх, западный пачхьалкх политикаша, куьйгалхоша бохург, уьш тӀаьхьакхиънарг хӀун ду? ХӀокху чохь, Нохчийчохь боьдуш дукха чӀогӀа боккха буьрса тӀом бу, къиза тӀом бу, и цара бина сацам бу. ТӀаккха Палестинехь иштта дегӀана боккха тӀом бу. ТӀаккха Иракехь бу тӀом, тӀаккха Афганистанехь бу тӀом, тӀаккха и дерриге а дегӀана цара цхьана терзан тӀе диллича, уьш кхеттарг хӀун ду? ХӀокху дуьнен тӀехь бусулбачу наханий, керста наханий юкъахь болуш боккха тӀом бу аьлла. ТӀаккха и тӀеман хьалхе, оцу бусулбачу нахана а, керста нахана а юкъахь тӀом болу хьалхе хӀокху Нохчийчохь ю, Палестинехь ю аьлла. Цундела церан сацамца ма-хуьллу сиха и боккха тӀом, дуьненан керстаний, бусулбачу наханий юкъахь и боккха тӀом ца балийта, хӀунда аьлча уггар хьалха шайна кхераме бала ду. Афганистанехь цара бохург чекх ца даьлла, Иракехь цара бохург чекх ца даьлла, Нохчийчохь цара бохург чекх ца даьлла, Палестинехь цара бохург чекх ца даьлла. Цундела кхерабелла-кх уьш тӀе, Ӏадийна-кх уьш тӀе. Цундела и боккха тӀом ца балийта, и бусулба нах тоьлур болу бу. Цара бохург сиха Нохчийчохь болу тӀом сацо беза, и Россин пачхьалкх дегӀана кхерийна, тӀаккха цунна цхьа экономический, военный, дипломатический санкцеш йина. Иштта бина сацам бу цигахь. Иштта кхидӀа а цу арахь дегӀана долу сурт цхьана терзан тӀе диллича, иза Гуьржийн махкахь дегӀана, цхьа сихбелла беш болу белхаш, цигахь хийцаелла ситуаци, иза гуш ду, иза Аджарехь дерриг а, иза цхьамма сихбина болх бу иза. Хьалха гӀазкхаша сихбора и болх Абхазехь, Южная Осетияхь, и Гуьржийн пачхьалкх ца хӀоттийта, и когаш тӀе ца хӀоттийта, Гамсахурдин дуьхьала, Шеварднадзен дуьхьала а. ХӀинца западный пачхьалкхаш дегӀана сихбина цу чохь болу болх, ма хуьлу сиха цу Гуьржийн махкара гӀазкхий ара а теттина, цу чу шайн ницкъаш бахкийтина, тӀаккха цу чохь совца дагахь бац уьш, вайна тӀехула дӀа а кхойдина, дӀо Каспийский хур тӀе кхача дагахь бу, хур тӀе кхача дагахь бу. Иштта и дерриге а гӀазкхашна гуш ду. Арахь хийцалуш йолу политика, тӀаккха вай гонах хийцалуш йолу политика, тӀаккха иза Гуьржийн махкахь чӀагӀбелла, и яккхий пачхьалкхаш иза Каспийский хур тӀе кхойдича, тӀаккха хӀокху чохь болу тӀом дегӀана кхин а марсабаккха безар бу церан, я дегӀана и сацо дезар бу, сацо дезар бу. Иштта дегӀана хӀоьттина сурт ду. Цундела массо а агӀор цу арахь долу хьал вай чӀогӀа дегӀана собаре хилчхьана, чӀогӀа вай дегӀана ладоьгӀа хилчхьана, чӀогӀа дегӀана цхьа долчу хӀуманна тӀаьхьакхуьйсуш, вай Ӏеха ца дойтуш, вай дегӀана ойла еш хилчхьана, вовшашна дагадовлуш хилчхьана, Дала мукъ лахь, цигахь цхьа некъ карор бу вайна дегӀана, вайна пайдехь болу, вайна толамехь болу некъ карор бу-кх вайна, Дала мукъ лахь, тӀаккха цу некъ карор хиларх вай тешаш ду. Иштта хьал ду. ШолгӀа дегӀана, хӀинца хӀокху махкахь 9 мая ду иза, тӀаккха цу гӀазкхаша шайн толам де ду олу цунах, цара шайн дагахь хӀума, иза а дӀо фашистский Германи царна дуьхьал бечу тӀамехь баьккхина толам де ду олу, но делахь а, хӀокху вайн нохчийн махкахь боьдуш тӀом болу дера, кху нохчийн махкахь цара лелош йолу политикаца, и стадион «Динамо» цигахь и парад де гӀертар, цигахь шайн эскарш чекхдийлийтар, иза нохчашна тӀехь толам баьккхина шаьш, нохчий охьатаӀийна шаьш, нохчий кхерийна шаьш, нохчийн махкахь шайн низам дӀахӀоттийна шаьш боху хӀума дара, 9 мая цара хӀокху чохь дегӀана, и стадион «Динамо» цигахь айинарг. ТӀаккха вайна ма-гарра, иза 9 мая цигахь дукха йоккха взрыв хилла, дукха йоккха взрыв хилла. Цигахь дегӀана цу гӀазкхаша хӀоттийна, тӀаккха хӀара тӀом дӀа ма болабеллинехь, цу гӀазкхашна юххе а вахана, церан хьадалча хилла, церан лай хилла, цаьрга хьараваьлла, кху халкъан национал-предатель хилла стаг вара-кх и дегӀана, и вай хилла муфти Кадыров. ТӀаккха цигахь и эккхийтар бахьана долуш, цунна валар хилла, тӀаккха цунна юххехь иштта дегӀана, хьалхарчу тӀамехь дуьйна дӀа цу гӀазкхашна юххе гӀерташ, цаьрца гергарло лелош дегӀана, хилланаш лелош, Исаев Хьусен бохуш и накъост вара, иза а дегӀана, цигахь цуьнан валар хилла. ТӀаккха командующий федеральными войсками генерал-полковник Баранов, тӀаккха цунна валар хилла-кх цунна, цкъа а кхин дегӀана стаг хилла, когаш тӀе а хӀоьттина дӀагӀур волуш. Иштта дегӀана и сурт ду цигахь хӀоьттинарг. Вай Ӏалам олу, веллачу стагана лер хаза дац, гӀиллакхехь дац, Дала мукъ лахь вай цхьаннех кхаьрдаш а дац, тӀаккха вай дегӀана цхьа тӀех дегӀана цхьанне гӀонаг лууш дац, но делахь а долчу суьртаца дерг ма-дарра дегӀана вай дӀа ца аьлча ца довла. Велларг иза шен некъ оьций цу Далла тӀе воьдуш ву, тӀаккха жимма ийман дерг а, хьекъал дерг а, кхана тӀедогӀур долчу къематдийнах тешаш верг а, эхартах тешаш верг а, Делах тешаш верг, иза Далла тӀе ша вахале, Дала ша дӀавигале, и мулкалмавт тӀедоссадале, цу Делан новкъахь декъала хилла къахьоьгуш хуьлу шен ялсамани яккха. ТӀаккха ийман доцург, Делах ца тешарг, тӀаккха цу кхана тӀедогӀур долчу къематдийнах ца тешарг, иза хӀара дуьне лоьхуш хуьлу. ХӀокху дуьненан синкъерам лоьхуш хуьлу. Цара даржаш лоьху, цара синкъерам лоьху, цара рицкъа лоьху, царна цхьа а боьха а, цӀена а бен дац, уьш керстан юххе а хӀуьтту, керстанца гергарло а леладо, шаьш санна болчу бусалбачу нахана дуьхьал а бовлу, дуьхьал а бовлу, тӀаккха цара лоьхуш берг дакъаза некъ бу. Дакъаза некъ. Цундела цу стага дӀабаьхьнарг, суна схьахетарехь, цхьа а тайпа шеко йоцуш, декъаза волу некъ бу. Декъаза волу некъ. Цундела вай нохчаша олуш ду-кх, нохчаша олуш, луьйр-м дац, цундела сийсарица кешнашкахь дуьйгӀана татанаш чӀогӀа хилла-м хир ду цуьнан. И бохург хӀун ду? Иза декъаза вала некъ лехна, декъаза вала, декъаза ваьлла Далла дуьхьал ваханарг, иза каш чу вижча, цу буьйсанна дуьйгӀана цо кеша Ӏазап ла дезаш ву иза. Уггар дуьйгӀана къиза хала Ӏазап ду боху иза дешнаш нахана. Иза кешнаш дуьйгӀана, цу чу вижина дуьйгӀана, и декъаза ваьлла, новкъа ваьлла стаг, бусалба велахь а, керста велахь а, вот, иза тӀе Ӏовдар волуш, цуьнан пӀендаш чучча гӀур долуш. Цо цу чохь хьоькху мохь вайна хаза йиш яц, тӀаккха дуьненан тӀехь кхоьллина акхарой, хьозарчий, царна хезаш ду, адамна и хаза дуьйгӀана аьтто белахьара, и хеззарг кхеравелла Ӏадор вар бу. Иштта дуьйгӀана некъ бу декъаза волу стага, цу Далла тӀе хьош берг, Дала лардойла вай и цу некъах. ТӀаккха хӀун ду хилларг, хьан дина и эккхийтар, хьан вийна иза, мила вара и вен гӀерташ аьлла, иштта дуьйгӀана цу тӀехь вай ойла йича, уггар хьалха ас цкъа-шозза сайн къамелехь айса интервью луш, элар моьтту суна, и вен ара бевлла дуккха нах хир бу аьлла. ХӀунда аьлча хӀинца тахана Делан новкъахь къахьоьгуш болу муджахӀидаш, тӀемалой, церан цхьа мостагӀа ву и керста. Цу керстана дуьхьал тӀом бичхьана бовлуш бу уьш. ТӀаккха Дела а цаьрца ву, тӀаккха халкъ а цаьрца ду, хӀара дуьне а цаьрца ду, тӀаккха массо а бусалба нах а цаьрца бу, вуьш массо а гӀоьнчанаш бу. Цхьа керста ву-кх цуьнан мостагӀа. ТӀаккха шен бусалбачу нахана тӀамца и керста чу веача, цу керстана юххе хӀуттуш волу стаг, и милиционер велахь, иза дуьйгӀана президент хӀотта гӀерташ велахь, иза министр хӀотта гӀерташ велахь, цу керстана хьадалча а хилла, ша санна болчу бусалбачу нахана дуьхьал волуш велахь, тӀаккха цуьнан мостагӀой дуккха а хуьлу. Уггар хьалха цуьнан мостагӀа и юххе ваьлла керста хуьлу. ШолгӀа и тӀом беш болу муджахӀидаш хуьлу цуьнан мостагӀой. ТӀаккха дуьйгӀана цунна бекхам бан чӀире арабовлу нах хуьлу цуьнан мостагӀой. ТӀаккха Делан бекхамах, и веза АллахӀ Делан Ӏазапах и волуш вац. То есть итт стага шена и белхий а бой, шен мостагӀой алсам боху. Алсам боху. Цундела дуьххьара ойла йича, хӀинца аса хӀокху дуьнен тӀехь хуьлуш болу хийцамаш, цу агӀор, цу Россига дуьйгӀана хӀара тӀом сацабе бахар, ца сацабахь, нуьцкъала сацабойтур бу бахар гойтуш ду и гӀазкхий сихбелла. Я хӀокху нохчийн махкахь дуьйгӀана, цхьа шайн, цхьа луур долуш, цхьа йист яккха еза цара, я тӀом сацо беза церан. ТӀаккха и йист а церан йолуш яц. Церан эскаршца, церан инарлашка хӀокху чохь цхьа а хӀума далуш дац. Вай муджахӀидаш ца совцало-кх цара. ТӀаккха шолгӀа некъ бара цара каралаьцнарг, и Кадыров дуьйгӀана верг, и санна верг хьалха а ваьккхина, хӀокху чохь бусалбачу нахана юкъа питана а тесна, тӀемалой бекъа а бекъа, юха вай гӀовшийн коча а кхийсина, гӀовшийн кӀел а кхийсина, хӀокху чохь гражданский тӀом. Дукха чӀогӀа цу гӀазкхаша сатуьйсуш ма дара иза. ТӀаккха иза а церан чекх ца делира. Чекх ца делира. И тӀом а ца баккхабелира. ТӀаккха цу Путина мел хӀокху Кадыровс цу Москва дӀа а оьхуш, ша и тӀом боккхур бу, и бусалбачу нахана юкъа питана тосур ду, цо мел баьхнехь а, цхьа хенаш ехкинехь а, тӀаккха цу Путина кхин хан яц кхуьнга ладегӀа, кхуьнан зурмане ладегӀа а доьгӀна. ДӀо арара, тӀаккха кху чохь долчу хьоло доьгӀна, сихвина-кх иза доьгӀна. ТӀаккха цундела цу гӀазкхаша доьгӀна, церан спецслужбаша доьгӀна, вовшах а кхетий, ойла йо-кх, и стаг, цо беш болу жӀаьлин болх и бина ваьлла, тӀаккха кхин вайна пайдехь цо дан хӀума дац, тӀаккха я цуьнга далуш хӀумма а дац, цо вайна ван а вогӀуш, пуьташ буттуш доьгӀна, хӀара хенаш ехкарх вай кхин хан яц. Цундела доьгӀна иза я дӀаваккха веза иза цу даржера, я доьгӀна и дӀаваккха аьтто бацахь доьгӀна, и цхьа наха хаьржина бохуш доьгӀна, Цхьа хабарш ма дийцина цара, тӀаккха вен веза-кх иза. Вен веза. Цундела де хьуна, цхьа а тайпа шеко йоцуш, цу гӀазкхаша и санна волу стаг шаьш бен мега, ас цаьрга вийна ца баха, я де хьуна, хьан вийна суна хууш дац. Ну, иштта хила мега-кх иза. ЧӀогӀа де хьуна, герга а ду-кх иштта хила. Цу гӀазкхаша шайн куьйга вуьйцу стаг шайна кӀордийча, шаьш бохург кхочуш ца дича, шен хенан цӀе кхочуш ца дича, я шайна и ца оьшу хан тӀекхаьчча. Хьалхарчу тӀамехь де хьуна, Гайтемиров Беслан, иштта де хьуна цу керстан юххе а хӀоьттина, церан хьадалча а хилла, бусулбачу нахана дуьхьала а ваьлла, бале а ваьлла, чӀогӀа къахьийгира цо. Ну, делахь а, цу гӀазкхашна и Завгаев шаьш схьа а валийна дӀахӀоттош, тӀаккха хӀокху шина стеган барт хир боций хиъча, хӀара дӀаваккха везара, цундела цара таӀийна чу ваьлла, масийтта шо хан тоьхна. ТӀаккха кхузахь де хьуна, хӀинца кхин вало везахь, я де хьуна, кхин шайна бӀегӀар ву аьлла хетахь, я хӀара тӀом сацо безахь, хӀара стаг цара вен везаш вара, тӀаккха и цара вийна хила мега боху. Хила мега боху. ШолгӀа де хьуна, массарна хууш ду, хӀара тӀом дӀаболабелча, тӀаккха и тӀом дӀа ма болабеллинехь де хьуна, вертолёт чу а хиъна, Москва дӀа а вахана, цу Путин юххе а ваьлла, дуьненна гуш дара-кх иза, вай хилла муфти, иза национал-предатель новкъа тӀе ваьлли, то есть хӀокху халкъана, хӀокху махкана, бусулбачу нахана ямарт хилли, и вайна дуьхьал волуш ву. Цундела ас омра дира, иза национал-предатель хилар дӀа а кхайкхош, иза хӀокху халкъана, махкана, бусулбачу нахана, тӀом бечу нахана, гӀазот дечу нахана ямарт хилар, тӀаккха иза де хьуна вен кхачош. ТӀаккха и вер аса массо а вай амирашна, командующийшна бакъо луш, шайн аьтто баьллачохь и ве а. Иштта де хьуна дина омра дара. И омра дистина дац, и омра ас дина дара, цундела тахана вай цец ца дуьйла, аьтто баьллехьа, вай муджахӀидаша, вай амираша, вай командующийша иза ве, цунна тӀаьхьабевлла а бара, шайн аьтто ма баьллинехь, и вуьйр волуш бара. ТӀаккха и церан аьтто баьллехьа, тӀаккха а вай цецдийла хӀума дац. Цундела нагахь санна иштта хиллехьа, тӀаккха и аьтто баьллачунна, цунна Дела а реза хир ву, Далла хьалха цо шена баьккхинарг боккха мел бу, иза цуьнан шен гӀазот дакъа ду. Шена тӀедиллина декхар кхочуш ду. Декхар кхочуш ду. ТӀаккха цундела вай массаьрга а, цу стагана юххе хӀуьттучу нахе, цу стагана юххе хӀуьттучу нахе даим бохуш дара. ТохӀур Илсхан-Юьртахь, иза меттехь де хьуна, цигахь яккхий взрываш хилчи, цигахь ас элира-кх, и стаг де хьуна, бусулбачу нахана дуьхьал ваьлла ву. Иза шен махкана ямарт хилла ву. Иза хӀокху гӀазотана арабевллачу къонахошна дуьхьал ваьлла стаг ву. Иза гӀазкхи хьадалча ву. Цундела и кеман тӀехь дӀавоьдуш, поезд тӀехь схьавогӀуш, машен тӀехь дӀавоьдуш, цхьанхьа гулам болчу меттехь вуьйр волуш ву. ТӀаккха цу юххе хьийзаш болу нах ларбалар цхьа некъ бу-кх цуьнан юххе ца гӀертар. И охранник велахь а, и министр велахь а, тӀаккха и де хьуна молла велахь а, и милла велахь а. Кхин некъ вайна гуш бацара, гуш бацара. ТӀаккха кхузткъа, хӀинца цхьаннех лечкъо а ца оьшуш, вайна гуш ду, и ваьлла юьрт, вехаш волу юьрт, Хоса-Юьрт олу цунах, Хоса-Юьрт олу. Цу юьртахь дуккха а цара вовшах биттина, цхьацца Ӏехийна де хьуна, нохчийн кӀентий бу, нохчийн кӀентий. ТӀаккха цу юьртахь де хьуна масийтта набахти ю. ТӀаккха цу набахтеш чохь вай муджахӀидаш, вай тӀемалой, церан дай, церан наной, церан йижарий, церан зударий, жима, воккха, церан гергара нах цу набахтеш чохь бохкуш бу. ТӀаккха цу набахте кхаьчча стаг, хьо Чернокозово йисъеш де хьуна, цу гӀазкхашал а къиза, куьйгаш дохуш, пӀелгаш дохуш, шелонгахь латтош де хьуна, чӀогӀа цаьргахь Ӏазап ду. Ӏазап. Тахана цу чохь бохкуш нах бу. ТӀаккха цу чу кхаьччарг, например, да кхаьччахь, кӀант чӀир эца аравер ву, тӀаккха дегӀана йиша цу чу кхаьччахь, ваша чӀир эца аравер ву. То есть вай нохчаша дегӀана цӀеллигорца и санна долу хӀума дицдеш дац. ЧӀир йоцуш дуьтуш дац. Вай цецдиллал чӀогӀа дегӀана тамашийна хӀума ду, хӀокху 300 шарахь цу Россин пачхьалкхана вай дуьхьал тӀом беш, хӀокху дас кӀанте яьккхина гӀулч, то есть цара переступить йина барьер цхьана нохчичун дагадеана дац. Предатель хуьлуш хилла, гӀазкхашна тӀевоьдуш хилла, мотт тухуш хилла, тӀаккха церан дарже воьдуш хилла, и хӀуманаш хилла дара. Но делахь а нохчийн менталитет, и нохчийн барьер, барьер кровной мести, нохчийн гӀиллакхаш, нохчийн Ӏадаташ, тӀаккха нохчийн зудчуьнца цхьа экам лелар, и зуда язйина лелаяр, и хӀума дегӀана цхьанний нохчочо дицдина дац. ТӀаккха хӀокху дас кӀанте и дицдина яра. И бакъонаш цара шайна йитина яра. Цундела вай цхьа а тайпа шеко долуш хӀума дац и чӀирана араваьллачу стага и дийриг хилар. Мичча вахана а дегӀана, хьайогӀу машенахь хьабогӀуш хилча, машен тӀетоьхна, я цхьанхьа гулбеллачохь взрыв йина, хӀуъу дан дегӀана араволу чӀир екха араваьлла стаг. ТӀаккха иза дегӀана хила мегаш ду, хилча вай цецдовла хӀума дац. ХӀинца цу юьртахь дегӀана хир бу-кх, хилла хир бу-кх цу дена, кӀантана юха а бевлла. Иштта ас буьйцу иза дайшкахь, зударшкахь, берашкахь цхьа Ӏазап долуш, церан пӀелгаш дохуш, церан куьйгаш дохуш, церан дегӀана царна етташ, цхьа гӀоьнчанаш хир бу-кх церан. Шайга далур ма дац цаьрга. Цхьаьнгга. ТӀаккха иза гӀоьнчанашна хӀунда ца хаьа теша олий цецволу-кх и чӀир кхарна оьцург хилар. ХӀара тӀом чекхбаьлча хала ма дац дегӀана, царна юкъара цхьаъ схьалаьцчхьана, цо шадерриге схьадуьйцур ма ду, и тюрьма ларъеш мила вара, цу тюрьма чохь къахьоьгуш мила вара, уггар царна дегӀана преданный мила вара, цу зударшна, цу берашна, церан дайшна тӀекхийдаш верг мила вара, шадерг схьадуьйцур ма ду. Наха даккхий ахчанаш луш, схьалоьцуш дуьйцуьйтур ма ду. Цу нахах цецволу. Цундела иштта дегӀана, и чӀир вай нохчаша оьцуш ю, и эцна хилча вай цецдовлуш хӀума дац. ТӀаккха веза АллахӀ Дела, Цо Ша дуьнен тӀе кхоьллина са долчу хӀуманна, стаг велахь, акхаро велахь, цуьнан цхьа хан ю юьллуш. ХӀокху хӀара хан кхаччалц дегӀана вехар ву хьо аьлла. ХӀокху хенахь са кхоьллина хьан, хӀокху хенахь са оьцур ду хьан, и мулкал-мавт тӀехьийзина. ТӀаккха декъала хир верг а, дакъаза вер верг а, тӀаккха а Дала Ша дуьнен тӀе са доккхучу хенахь къастийна. Цундела хӀинццалц дегӀана, цу гӀазкхашна юхахӀиттича наха аларх дегӀана, бакъо тоьлур ю, тхо гой шуна дегӀана, леш дац олу. ТӀаккха цхьацца болчара дегӀана, бехк баккхар-кх вай муджахидаш. Делахь, и нах сен ца бойу теша цара, иццалаш къонахой хилча олий. Дера ца бойу, и Дала хьаькхна зилла, и шен хан тӀе ца кхаьчна. Йоккха топ тоьхча а, вийча а, эккхийча а, цунна хӀума хир ма дац, Дала шен хан цунна йиллина яц. Цундела и са дӀаоьцуш верг веза АллахӀ Дела ву. Цундела Дала и са дӀаэцна-кх цуьнан. ДӀаэцна. ХӀан, туьар ду. ХӀара хан яла хьуна йиллина, дакъаза вели хьо, бале вели хьо. Кхин хьо латтавахь, тӀаккха дукха чӀогӀа дегӀана, бусалбачу нахана дегӀана, эшам хуьлуш хӀума. Иштта хила. Делахь а, вай собаре хилча, вай хӀара долу хӀуманаш дегӀана, цхьа вай дагана дегӀана, цхьа вай ма-бохху, юххе а ца дитча, дика хин дерг муха хир дара суна схьахетарехь. И керста ара а ваьккхина, толам а баьккхина, вай махкахь вай паргӀат а дойла, тӀаккха и нах схьа а кхойкхуш, схьа а кхойкхуш. Вот, шарӀан суьде а буьгуш. Хьо мила вара, хьо муфти вара. Хьуна Дала тӀедиллина хӀун декхар дара керста чу веача? Цхьа гӀулч иза керстано хьайн махка чу яьккхича. Джихад дар, гӀазот дар, фарз Ӏайн дина и тӀедиллина хилар. Массо а бусулба стагана, цу бусулбачу нахана хьалхавала везаш верг, цаьрга даӀват дан дезаш, и гӀазот кхайкхо дезаш верг хьо варий? Вара. ТӀаккха хьо керстан юххе стенна хӀоьттинера? Хьо цу бусулбачу нахана дуьхьал стенна ваьллера? Аьлла, и шарӀо цу тӀехь хатта а хаьттина, цу шарӀо йина кхел хӀокху дуьненна, хӀокху махкахь болчу бусулбачу нахана массарна а дӀагойтуш, кхел ян езаш нах бара уьш. Юха вай нохчийн махкахь долу бусулба дин, вай нохчийн гӀиллакхаш, Ӏадаташ, вай нохчийн менталитет цхьаьнгге йоха ца яйта, юха кхин цхьа а цу тӀе ца кхийдийта. Ас боху, и барьер дуьйхьна, и переступить ца яйта. Цу тӀехь чӀогӀа ларлуш хилийта, и бекхам хир буй хаийта. Цхьа показательно хиллехь а, дика хир дара. ХӀунда делахь а, тахана сиха хан ю, тахана дуьйхьна хала хан ю, тахана аьттонаш бац кху. Аьттонаш бац. Делахь а, ас боху массаьрга а, цхьа цу агӀор нисбелла, тахана а ца кхеташ, хӀокху хьолан тӀаьхьа ца кхуьуш, и цхьана хӀуманах Ӏехабелла, хӀара гӀазот дарий, хӀара гӀазот дацарий, ду хӀара гӀазот. И керста хӀуъа бахьанца цхьа гӀулч хьан махка чу ваьллехь, хӀара гӀазот ду. И дац боху молла, иза керста ву. Керста ву. Цундела тахана Ӏехавелла, цу агӀор нисвелла иза дуьйхьна, хилла тӀемало велахь а, иза милици балха вахана велахь а, шуьга юха дӀабоху. ХӀинца мукъале кхета. Ма довла дакъаза. Ма довла шаьш санна болчу бусулбачу нахана дуьхьал. Ма Ӏехадайта шаьш керстан. Ма ловзадайта шаьш. ТӀаьхьенна шайн доьзална сийсазалла ма йита. Царна тӀехь эхь ма дита. ХӀара кхана дӀадирзаш юха а шаьш тӀе а оьхуш дуьйхьна, тхо кхета ма ца кхийтара, тхо Ӏеха ма делара, тхуна иштта ма хийтара аьлла шаьш дуьйцур делахь а, тахана кхета. Тахана кхета. Ас массанхьа обращенеш кехаташ тӀехь дӀакховдийна некъ бу. Милцошка а бу, тӀаккха дуьйхьна, цу агӀор дуьйхьна нисбеллачу тӀемалошка а бу. Иза тӀехь хьалхара некъ, ма хуьллу сиха шайна тешаме волу накъост юххе а ваьккхина, герзаш а эцна, хьуьнах хьаладахкара, шаьш санна болчу къонахошна юххе дӀахӀиттар. Иза шу декъала хир долу некъ бу, чӀогӀа шуна пайдехь некъ бу. Шу тӀе ца дахкарх, и цхьаннашкахь болчу муджахӀидийн духур долуш хӀума дац. Шуна шайна оьшуш ду иза. ШолгӀа некъ, цхьана дийнахь шу цигахь нисделлехь, цу могӀаршкахь, нохчи нохчочо герз тохарх лардалар. И лардалар некъаш ас цу тӀехь бийцина. Бийцина. Иштта дуьйхьна, и хьал ду. Цундела тахана гӀазкхаша цхьа къахьоьгур ду, кадеттар ду, хӀинца иза Путин дӀасай и дарх гуш ду, ша хӀун дан деза ца хаьа цунна. БӀаьрзвелла иза, оьккхуш волу, и ши маӀа хьалавуьйтуш иза. Ну, ша хӀун дан деза ца хаьа цунна. Цхьа хӀума цуьнан чекхдолуш дац кху. Цундела хӀинца хӀун хир ду, кхидӀа хӀун хир ду? Нагахь санна юха а цу Россин куьйгалхошна, цу Россин пачхьалкхан дуьйхьна политикашна кхетам ца тоьа. Уьш баккъал а дуьйхьна тилар чу бахана белахь а, цара хӀун дийр ду? ХӀинца хӀокху Кадыров тӀаьхьабисина и доьзал, тӀаккха и санна берш, уьш Ӏеха а беш, оха шу даккхий даржашка а хӀиттор ду, аша сиха и гражданский тӀом баккха, тӀаккха аша хӀуъа дайца нохчашна юкъахь питана таса, шаьш шу дуьйхьна чӀогӀа айина лелор ду бохуш, царна пуьташ а буттуш, уьш Ӏеха а беш, юха а хӀокху чохь нохчашна юкъахь цхьа питана дайта хьовсур бу уьш. Шаьш уьш тӀехь иштта бойур белахь а, Вот. ТӀаккха я цхьанний, дий хьона, уьш дикане кхачор бацахь. ТӀаккха нагахь санна, дий хьона, тахана, дий хьона, цу дӀаваханчу цу Кадыровна, дий хьона, тӀаьхьахӀиттина хилла нах, я церан доьзал, цаьрга хӀуъа дӀакховдийчий, цо ца динарг цара хӀун дийр ду? Цуьнга ца дан делларг цара хӀун дийр ду? Я дан хьекъал тоьар ду церан, я дан кхетам тоьар бу церан, тоьар бан. ХӀинца олу-кх, дий хьона, цу тӀаьхьарчу хенахь телевизор чохь, радио чохь цара ца юьйцуш хӀума яцара-кх. ХӀинца массо а тӀемало дехьаваьлла, хӀара тӀевеана, важа тӀевеана, хӀинца Масхадов окружить вина шаьш, хӀинца кхана вуй шаьш, лама вуй шаьш, дий хьона, бохуш, дукха чӀогӀа адам гӀелдинера-кх цара. ГӀелдинера. Делахь а, тахана Масхадов, цуьнан накъостий хӀокху метте хьаннашкахь болуш бу. Уьш дийна а бу, уьш маьрша а бу, уьш могуш а бу. Царна юххехь, дий хьона, эзарнаш, дий хьона, тӀом бан арабевлла къонахой бу, уьш хӀора дийнахь алсам бовлуш а бу. Иза лаха ярташкахь, дий хьона, Цудас кӀантий арабаьккхина беш болу и белхаш, нехан хӀусамашка лелхар, нехан хӀусамаш ягар, цу муджахӀидийн дайшна, наношна тӀекхийдар, йижаршна, вежаршна тӀекхийдар, иза а цара шайна дуьхьал беш болх бара, хӀунда аьлча цу балхо тӀом бийраш алсам боху. Тахана, дий хьона, дукха чӀогӀа тӀегӀоьртина, дий хьона, кегий къонахой, дий хьона, тӀом балуш. Цундела цхьа а тайпа цара адам гӀелдахь а, адам холчу хӀоттахь а, цара дуьйцург бакъ дац. Бакъ дац. Муха тоьар ду хьекъал, дий хьона, цу дӀаваханчунна, цуьнан доьзална, и санна болчарна, Масхадовца къийса, я цунна го бан, я иза хьалаца, я и хӀаллакван, церан кхетам тоьар ма бац. Нийсса пхи шо хан ю, дий хьона, и Трошев, и Шаманов, и Квашнин, и, дий хьона, Казанцев, церан инарлаш бу-кх уьш, бу бохуш, дий хьона. Пхеа шарахь, дий хьона, тхо схьалаца, тхуна го бан, тхо хӀаллакдан, цара ца лелош хӀума ца дитина. Ерриге церан Альфа, Бета, Витязь, Вымпел, ФСБ, ГРУ, шайерг хӀокху чохь ю. Массо а мотт беттан стаг царна юккъе хӀоьттина ву. И берриге ницкъаш, дий хьона, тхо хӀаллакдан арабаьхна бара цара. ТӀаккха тхуна шайга хӀума ца дан делча, дий хьона, и миска нах хьоьжуш, царна ницкъ беш, уьш хӀаллакбеш, дий хьона, цара ца лелош хӀума ца дитира, ярташ ягош, хӀусамаш ягош. Но цхьа а хӀума дан ца делла цара. Иза Россин ницкъ ца тоьа-кх, дий хьона, и шайн Ӏалашо кхочушъян. ТӀаккха цу Россин пачхьалкхе, церан эскаршка, иццал йолчу церан яккхий структурашка ца дан делларг, тӀаккха хӀокху Дегин кӀантий муха далур дара? Церан и муха дан аьтто хир бара? Я царна тӀаьхьахӀиттина иза милцошка муха далур дара иза? Всё равно кхочуш хир доцуш хӀума ма ду иза. Цундела цу некъа, дий хьона, ас юха баха, цу Россин пачхьалкхан куьйгалхой шайна кхетам ца тоахь, юха а, дий хьона, цхьамма цхьаъ схьалоцур вай, цхьамма цхьанна го бийр бай, цхьамма цхьа гражданский тӀом боккхур бай бохуш, и белхаш лелор бу церан. ХӀара тӀом бахбийр бу цара, хӀара тӀом гена боккхур бу цара. ТӀаккха шолгӀа некъ, церан кхетам тоахь, цаьргахь жимма хьекъал делахь, иза машаран некъ бу. ХӀокху дуьнено боху. Иза тӀом бечу нахаца охьа а хевшина, аша машар ца бахь, цу Нохчийчохь болу тӀом соцур бац. Цхьа а, дий хьона, Кадыров, цунна юххе ваьлларг, кхин верг, дий хьона, церах шуна гӀоьнчанаш хир бац, цкъа а хилла бац. Цара шуна пуьчаш буттур бу, оха кхана и тӀом боккхур бу, кхана, дий хьона, Масхадов хӀаллаквийр ву, кхана Басаев хӀаллаквийр бу, пуьчаш буттур бу цара, хьалха Завгаев санна. Цхьа а тайпа цунах, дий хьона, хила пайда цу Путинна а бац, цу Россина а бац. Хьалхарчу тӀамехь Ельцин нийсса цхьа шо, ах шо хан тоьара цунна, цу балхах кхета шена пуьчаш буттий, тӀаккха цу Завгаевгара, дий хьона, 10 висна бахар кху чохь доьгӀна, виснарг 10 тӀемало воций, уьш эзарнаш буй. ТӀаккха цунна тӀе мел ша декхарш тӀедахкарш доьгӀна, цуьнга цхьа хӀума кхочушдолуш доций, и тӀом бахлуш бу. Цундела цо и тӀом саций. Иза хаза Ӏовдал ву бахахь, шен старой закалки партократ вара иза. И кхийтар. Шозза а эца Кремлехь со цуьнца къамелехь хилла, цо дечу къамелца и кхетам цуьнан беана хилар, ша хьехош хилли, ша ловзош хилли, тӀаккха и тӀом доьгӀна, ша ца бинехь дика хир дарий, и тӀом барна ша дохко ваьлли цо гойтуш дара. ТӀаккха хӀара а доьгӀна, жима а ву, тӀаккха даим иза ФСБ-хь болх бина а ву, уггар иза боьха структурехь. Цуьнан методаш иштта доьгӀна цхьа инкарло, ямартло, тешнабехк, иштта доьгӀна Ӏамийна ву иза. Цундела хӀокхо хӀара тӀом ицу пуьчашка ладугӀуш пхеа шаре даьккхина. Пхеа шаре даьккхина. Тахана а и ца кхеттехь, цуьнан кхета я хьекъал дац, я цкъа цуьнан хир дац. Тахана и тӀом сацор бен цуьнан кхин некъ бац. И некъ бац. Иштта доьгӀна и хьал ду. Дала мукъ лахь, тешна хир ду-кх вай. И веза АллахӀ Дела вай гӀоьнча ву, и къинхетаме ву. Дерриге цуьнан ницкъ ца ду. Вай лелош дерш бахьанаш ду, Дала вайна толам лур бу. Дала толам лур бу. ТӀаккха и бахьанаш лело тахана хӀокху хьаннашкахь, валлахӀи, сеца а ца луш кӀентий бу. Цунах тешийша. Ӏадика йойла. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар.